Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9 a neu 32 pan 38na sungah dawi hawlkhiatna tawh kisai i mu hi. Hih Lai Siangtho sung i et ciangin ah mi pawlkhat in ah dawi vei mi khat pen dawi a lut manin ah a pau thei lo khat Topa Jesu kiangah a paipihna thu le Topa Jesu in damna a piakna thu i mu hi. Tua banah hih Topa Jesu i damna a piakna pen hih Pharisee mite, laitheite in ah dawi min tawh a hawlkhia hi ci-in ah Topa Jesu a up zawh lohna thu zong i thei hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah bang phawk i hi hiam cih leh, tu laitakin ah leitungah natna satna i thuak ciangin damna ki-ut tek hi, kingah nuam hi. Tua bek tham lo-in ah a damten zong it i ngaihten ah natna satna thuak ciangin ah koi munah pai leh damna ngah ding ci-in ah damna ngah nading kizuan kawikawi hi. Tuhun ciangin ah siavuan hoih penpen kizongin ah gamsung gampua zong a zong om hi. Ahi zongin ah nidang lai khawngin ah ci lehang pawlkhatte-in ah dawi thoihte peuh a zong zong om hi. Ahi zongin ah hihte i et kawikawi ciangin ah bang hangin ah hih bangin a kizong hiam cih leh nambat khat ah damna ngah nuam. Tua khit ciangin ah kuate kiangah kipai hiam cih leh i up mite kiangah kipai masa hi. Tua ahih manin ah siavuante kiang i pai zong ciangin pawlkhatte-in ah hih siavuan pen hoih hi, siam hi ci-in ah damna hong pia ding hi ci-in um ahih manin ah tua siavuanpa i cih bangbang mang ahih manin damna a ngah zong om a, pawlkhatte-in ah siavuante kiang kilah hangin ah um mel lo ahih manin siavuante i zapiakte zong ne lo dawn lo ahih manin ah damna a ngah lo zong om hi. Ahi zongin ah hih Topa Jesu hun lai-in ah i et tak ciangin ah bang natna, bang natna hi ta leh, dawi lut mite hi ta leh, cina mite hi ta leh, physical ci-in pumpi natna a neite ahi zongin, lungsim damlohna a nei mite zongin Topa Jesu kiangah a pai peuhpeuh in damna ngah hi. Tua ahih manin ah hih lai-a om mite khempeuh in Israel gam sungah hih bangin ah na lian piang ngei lo hi. Lamdang hi ci-in ah Topa Jesu i vangliatna pen tua gam khempeuh ah kizel hi. Topa Jesu in zong mun khempeuh ah pai kawikawi in ah hih khuapi ahi zong, khuaneu ahi zongin ah tuate ah pai in ah lungdamna thu tangko in, tua a tangkona munmun ah lungdamna thute hilh ahih manin tua mite in ah damna ngah hi. Cina mite in, pumpi cina mite in pumpi taksa panin damna ngah. Lungsim cina mite in zong lungsim damna ngah in ah tua Topa Jesu tawh a kizomte khempeuh lungnopna ngah hi. Tua ahih manin ah mi tampite in ah um hi. Ahi zongin ah tua sungah a um zo lo kuate om hiam? Pharisee mite hi. Amaute in ah damna a ngahnate pen a mit tawh mu hi. Ahi zongin ah bang hangin um thei lo, zui nuam lo uh hiam cih leh amaute in ah a lungsim sungah kiniamkhiatna om loin amau le amau pen kiliansak ahih manin ah tua Topa Jesu i thugente pen sang nuam lo, um nuam lo ahih manin mi tampi takin ah damna a ngah hangin ah hih Pharisee mite in ah Topa Jesu nung na zui nuam lo hi. Tua ahih manin ah tuni tuhun ciangin ah zong i et ciangin ah bang phawk kha ding hi hiam? I mai-ah Pasian nasepna tampi om hi. Topa Jesu in zong eite damna hong pia nuam hi cih thei hi. Lungdamna thu zong kitangko hi. Ahi zongin ah hihte pen upna takpi tawh thu ngen ah a zuite in ah ngah takpi hi cih zong tampi thei khin hi. Ahi zongin ah lungsim a kiniamkhiat lo mite in ah upna tawh a zuan lo mite in ah ngah a lo mawk hi. Hih Pharisee mite tawh kibang hi. Tua ahih manin ah hih Pharisee mite in ah Topa Jesu a up loh bek tham lo in ah hih mipa in ah dawi a hawlkhiatna pen dawite lakah a mang pen a lianpa penpa min zangin a hawlkhia hi ci-in ah Topa Jesu pen na huiphan lai mawk hi. Tua hi-in ah Topa Jesu hun lai nangawn in ah thuman a deih, a dam nuam mi le Topa Jesu nasepna a langpang mi na om veve hi. Tua ahih manin ah tuni tuhun ciangin ah i et ciangin tu laitak zong i Kawlgam sungah buainate a en lehang, a taktakin ah ci lehang, Topa Jesu kiangah upna tawh thungen mi tawm lai i hih manin ah i leitung mahmah zongah haksatna tampi a thuak i hi hi. Topa Jesu in hih mite et ciangin a cing nei lo tuute tawh kibang hi ci-in ah hehpihhuai sa hi. Hehpihhuai sa in ah damna pia nuam hi. Ahi zongin ah eite in ah a hehpih huai i hih lam i kiphawk kei leh, amah in ah amah kiangah i upnate i pulak kei leh, ama deihna i zuih kei leh, hong hehpih mahmah hangin ah damna hong pia thei lo hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah hih Pharisee mite nangawn zong hehpih mahmah ding hi. Zong it hi, amah in ah mi khempeuh kibang it kim hi. Ahi zongin ah Pharisee mite in ah bang hangin ah Topa Jesu kiang panin ah damna ngah lo ahi hiam? Bang hangin ah lungsim suahtakna ngah lo ahi hiam? Bang hangin ah kipumkhatna nei lo ahi hiam? Hihte i et ciangin ah upna nei lo, kiniamkhiatna nei lo hi. Tua ahih manin ah tuni eite khempeuh in ah bang natna, bang natna ahi zongin ah damna i ngah nop leh leitung a ding ahi zongin, i kha a ding ahi zongin, a diakdiakin lungsim suahtakna, freedom i ngah nop leh, lungnop kicinna i ngah nop leh, tuate khempeuh a nei ahi, eite a hong hehpih itna tawh a hong pia Topa Jesu kiangah i zuat ding kisam hi. Tua pen bangci bangin zuan ding hi hiam? Kiniamkhiatna, upna le itna i neih kei leh tua kingah zo lo ding hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni eite i leitung nuntaknate ah damna a kisam vive hi hi. Lungsim damna i kisam hi. Pumpi cidamna i kisam hi. Kha nuntak nading damna i kisam hi. Lungnopna i kisam hi. Tuate khempeuh a hong pia thei kua hiam cih leh Topa Jesu hi. Tua ahih manin amah kiangah itna tawh zuan lehang, Israel gamah hih bangin ah na lamdang a piang om ngei lo ci-in ah damna a ngah mi tampi takin ah lungdamin, lungnuamin, lungsim suahtakna ngahin Topa Jesu nung a zuih mah bangin eite tung zongah tua thupha teng tung ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah itna tawh, kiniamkhiatna tawh, upna tawh Topa Jesu nung zui-in eite i haksatnate amah kiangah va pulak lehang, tua leh suahtakna ngah ding hi hang ci hong phawksak nuam ing. Tua bang ahih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.